wa mũvango wa SHA. Mũandĩki woo ngalĩkonĩ sya Makueni Benson Ndambuki nĩwaelesya kana ĩtambya yĩĩ ti yaĩlu o na vanini nũndũ athũkũmi ala angĩ ma silikalĩ me ungu wa mĩvango ya ũiiti ya kĩmbene. Nĩwakany'a nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC kana ĩtambya yĩĩ no yothothee mũkomo wa alimũ wa Kenya yonthe mwainĩ wa January maileana nayo. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kaiti, Joshua Kimilu. Jina naitwa Benson Ndambuki. Mimi ndiye katibu wa KNUT Makueni County. Nataka niseme jambo moja kuhusu hali ya afya ya walimu, kwamba juzi tumesikia the Teachers Service Commission, mwajiri, akisema anataka kuhamisha walimu kutoka ile private insurance yetu inaitwa Minet kwenda SHA. Na nataka niseme hivi leo hapa kwamba sisi kama chama, sisi kama sauti ya walimu, nimetumwa na walimu tuseme kwamba tumekataa mambo ya SHA kwa sababu hatuyaelewi, na tumekuwa na wakati mwema na private insurance hiyo yetu inaitwa Minet. Tumeona Minet ikifanya evacuation kwa walimu on critical illnesses, imewapeleka mpaka ng'ambo, na kwa hivyo hatujui, hatuelewi kwa nini sasa tunataka tutolewe kwa Minet tupelekwe kwa SHA. Na nataka kupeana onyo kwa mwajiri, the Teacher Service Commission, kwamba wasithubutu, wasijaribu kupeleka walimu kwa lazima bila ile kitu inaitwa proper formal engagement na public participation, ambao hata ikiletwa tutakataa. Kwa hivyo tunataka tuendelee na kukaa katika Minet ambayo tunaendelea na kuenjoy services yake kama walimu. Na ukiangalia Minet iko na county managers ambao matatizo yakikuja sana ya walimu, tunaenda kwa afisi zao, tunashauriana na wao na walimu wanatendewa. Lakini SHA haina maafisi kama hayo, hatujui tutaenda wapi. Kwa hivyo, kwa kauli moja, nataka niseme, tunataka tuendelee na Minet yetu kama vile wabunge wako na private insurance na polisi wako na private insurance, na sisi walimu, sisi tunataka kuendelea na kukaa katika insurance yetu ambao tumeizoea na tunaona inatupatia huduma bora. Tunaendelea na kusema kwa kuhimiza, kuuliza serikali, hii maneno ya SHA ishughulikiwe sana, kwa sababu tunaona hata wafanyikazi wa serikali kama walimu wanasema hata wao hawataki kuingia kwa SHA, wakae na ile, na insurance ile yao. Ni ya kwamba unaonekana mahali kuna shida, tunaomba serikali itengeneze, ihakikishe ya kwamba hii SHA inafanya, kama ni kufanya ndio watu wetu waache kuwa na shida. Nimekuwa na wazazi wengi wakiniambia, "Oh, tumejaribu, hii SHA haifanyi." Tunataka kuambia serikali ihakikishe ya kwamba SHA inafanya kazi, na kama si hivyo, turudi kwa NHIF vile tulikuwa nayo mbeleni. Kũekany'a na maũvoo asu, nĩ kana kwĩyũmbanĩsya kũkĩlanĩlya kuma grade ya 9 kũthi ilasi sya senior school, sukulu sya kĩmbene vamwe na ila sya silikalĩ kwa yu nĩsiendee kwĩyũmbany'a kwosa amanyĩw'a ma kĩlasi kĩĩ. Kwĩanana na County Commissioner wa Ilovi David Wanyonyi, nĩ kana silikalĩ nĩyanenganie bilioni 1 nthĩnĩ wa mwaka mũthelu wa kĩnandũ kana financial year kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya CDF kwĩ kaunti ya Ilovi yĩ yoka, vala ilio mbunge 17 syakwatie milioni 58 kĩla kĩmwe sya kwaka ilasi na myako ĩngĩ ya kũtetheesya kĩsomo kĩĩ. Nĩwathingĩlĩĩla kana ilovia sya silikalĩ yĩsa kwĩana aitũngĩa mũvea sukulu sya kĩmbene kwa kũĩkĩĩthya amanyĩw'a mena mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩsomo. Mercy nĩwatũelesya. Aineenea nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩmwe kya Kawangware County Commissioner kauntinĩ ya Ilovi, David Wanyonyi nĩwawetaa kana selekalĩ mwaka mũvĩtu nĩyanenganie silingi bilioni 1 kwĩsĩla walan'yo wa CDF kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi, na vala ilio mbunge 17 syanengiwe milioni 58, no kana kwaka ilasi sya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya sekondari ya ĩũlũ kana senior secondary. As far as transitioning from grade 9 to 10 is concerned, we are blessed that last financial year, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Doctor William Samoei Ruto did some kind of affirmative action where he committed 1 billion shillings to all the schools only in Nairobi City County. That translated to 58 million to each and every of each of the 17 constituencies. So every CDF committee got 58 million, and the same money was used to make sure that the facilities, that is classrooms and desks, are available in the schools concerned. Wanyonyi nĩwathingĩlĩĩla kana ilovia sya selekalĩ syĩthĩawa sya kwĩana kĩla ĩvinda, na vala watũngĩa imanyĩsyo sya kĩmbene kana private schools mũvea kwa kũtetheesya kũolanga mũsukumano nthĩnĩ wa masukulu ma kĩselekalĩ, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya mawĩthyũlũlũko ma kwaĩla kũla kwĩ amanyĩw'a. Resources will never be enough, even in the first world. But as far as the government is concerned and Kenya is concerned, we encourage that those who are living closer to public schools, and you know, most of the public schools are fully, fully occupied. So we encourage that the only offloading they can do is to the public schools like this one we are today. The private schools. The private schools that we are today. O kavindanĩ kau, nake Wokono nĩwaweta kana kũvingũa kwa walany'o ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mũvango wa kwosa amanyĩw'a ma kuma junior schools, no kana kũtetheesya mũvango wa selekalĩ wa kwambĩĩsya kĩsomo kya CBE. Exactly. The building we launched today is in preparation for the onboarding of grade 10 learners who are transiting from grade 9 to grade 10 next year. And as a school, we have not only done the building, we have also done the other infrastructure. We have established a modern ICT hub. We have also created some extra classrooms as working spaces, workshops for grade 10, and we are sure that when the learners come next year to join our school in grade 10, they are going to get the best education that actually is required by the competence-based education and in line with the 21st century requirements. David Wanyonyi na Wakono kwa vamwe nĩmakũlya asyai kwĩkalya syana ii nthĩnĩ wa mĩtuo ya kũmũkĩa Ngai, na mũno kavindanĩ kaa ka ĩvinga ĩasa. We encourage the parents to do close supervision to ensure that the learners who are at home now are being taken through good guidance. And I encourage especially those who go to churches and other places of worship, please engage the children in God-fearing activities. We are encouraging parents first to be mentors of their children when they are back at home during this long holiday. So now that it's their turn, let them take parental responsibility, because that is part of the competence-based education, parental engagement and empowerment, and also parental involvement. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Tũisonga na mbee, mũteti wa kĩvĩla kya wodi ya Mũmbũnĩ, Misi Wambua, nĩwaelesya vata wa ateti onthe ala mekũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kũtwaĩĩsya ũteti woo na nzĩa ya mũuo na ũũmwe vate ngathano. Nĩwasya vena vata wa ene nthĩ kũthiana kĩla mũtongoi vate kũvĩngĩĩswa nĩ syĩndũ ila meũnengwa nĩ ateti asu kana ilovia ila siũnenganwe. Ũũ ũyũka kavindanĩ kala ateti aa maendeeye na kũthiũũka kona syonthe sya Mũmbũnĩ kũtwaĩĩsya ũteti na kũsengasenga ene nthĩ nthĩnĩ wa mĩthenya mĩvũthũ ya ũteti ĩla ĩtialĩte nĩ kana ũsakũani mũnini ũtwaĩĩw'e. 27 ndũkekale nthĩ. Enda ũkũne kula saa 12, na ũyũka ĩkale nthĩ mũsyĩ weteele matokeo. This time makauma tene by 6, tũkembwa twĩsĩ mũtongoi nũũ. Mwĩ focused, mũikakengwe nĩ syĩndũ ila iũetwe. Wanengelwe mũtu vaya, wanengelwe suka vaya, wanengelwe yĩia vaya, syĩndũ isu ikaũlingiise. Neena na mũndũ ũla wa vaa ngoonĩ, na ũyĩkĩa decision yaku wasye, ii nĩ syĩndũ syũkĩte ivĩtĩte, ĩndĩ nĩ decide kũsakũa andũ ala onthe meĩtye ivĩla, mendei, manengei ndaĩa, na nĩwe ũkũtũnenge ũtongoi ũla wĩvo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũndũ ma maũvoo nĩ angĩ, amwe ma amwaitũ ndiwa kũũya Matũngũlũ nĩmaekaĩla silikalĩ kwosa na ũito mathĩna moo na kũmantha nzĩa yĩ mwanya kũmatetheesya amwaitũ aya meweta kana mesĩla mavindanĩ maito kũkitana na mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya na maũndũ masyo kĩvathũkany'o ala mavĩngĩĩsaa ũima wa mĩĩ yoo. Ĩngĩ nĩmenda mĩsyĩ ĩla yĩ aka ndiwa kũnewa ndaĩa na ĩvinda yololo vate kĩmena kana kũmalikĩlĩĩla na nzĩa sya kũmavathũla. Na nĩ ndiwa, na mũndũ atiwa e mũũme nĩwonaa mathĩna maingĩ mũno. Ũtiawa syana, na ũitiwa na mathĩna, nũndũ kĩla ũndũ w'onthe ũla mũseo na ũla mũthũku wũkaa ũvalũka vala ũĩ. Yĩla mũsee wakwa weetiwe, nĩnakomanie na maũndũ maĩ maito. Nĩnasikatiwe. O na vala ndyaĩle ũneena nũndũ ũsu wanzikatie weetiwe. Isu tyo twaĩle ĩkana o nasyo. Ĩ na nĩenda ũvenwa o malĩ. Tyo mũndũ oye wĩthaa ayenda ũvenwa. Na nengĩ kwa bahati mbaya Ngai ooka amwosa. Ũu wathela. Ĩndĩ konĩ wa indo, ũ mwĩĩ. Nũndũ ta yu nyie ndi vandũ ĩvika nĩ mũongo, nĩw'aa wĩ mbalya. Ndyĩsĩ kana nũndũ nakuaa syĩndũ ngito, ndithũkũmĩa syana. Na wĩongelany'a na pressure ndwona yũka nũndũ wa masũanĩo ma syana ii, nĩsyĩka ata, na amokany'a nĩmatavya ata. Yu wĩĩthĩa makatũnenga ndawa tũkaitawa nesa. Nyie ta ngesa w'a mũongo ũsu wavoa vyũ ũkethĩa nĩngũtembea nesa. Tũngĩa Ngai mũvea mũnene mũno vyũ. Matũtetheesye na ndawa ila tũtatonya kũũa. Wĩthĩe nĩtakwata ndawa, tũkwate o vinya wa kwĩkalanga, o na ũtonya ũtethya wĩa na moko maku. Yaani wĩthĩe wĩ na akili nzeo. Kwa ĩsaa ingĩ akili nĩũtoloka nũndũ wa Ũkasya memory nũndũ wa mesilya maingĩva, na ũisyoka yĩthĩwa nũalw'a, lakini ũtekwalw'a, nĩ vinya mũno mesilya maku ũtoloka. Ĩĩ, nũndũ ĩla twookie vu, twatw'ĩkie ma mĩsyĩ vyũ, na twasyaa syana, na twamesya nzũkũlũ, vai vandũ tũendete, silikalĩ ĩtũtetheesye, na andũ ma mũsyĩ maimanya twĩ vau, kũvikĩĩa ĩla tũkakw'a. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthyũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye ndatĩka mbũthũ syũkĩte, ndũkathi vaasa. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Nĩtinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ, ĩndĩ kuma oyu ve wĩkwatyo, ve ũvosyo. Ve kĩliniki kya ĩkwatya, ndakĩtalĩ wa ĩkwatya. Ketha nũũthĩna ndũke, nĩ kya vaitũ ũitwe. Kwa ĩvinda ĩasa mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikengwa na kwasya mbesa mbingĩ, asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Tea kũtũ ngũtavye ũvoo mũseo, nũndũ ĩvinda ya kũlea kũmanya Ngai eetwie to tene, ĩndĩ yu eenda andũ make mavikĩĩe wovosyo. Nature Vital Clinic, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩmamũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Clinic mena ũtũĩka mwĩanĩu na nĩmavĩtũkĩthĩtw'e nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine, ndawa ila maumasya nthĩ ya China, kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikĩmĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Lilikana, mbonge sitũ tũvingũaa kĩla mũthenya, ĩndĩ wenda kũkomana na Doctor Kitusawa, vika Masakũ kĩla wa kwambĩlĩlya na wa katano, kana Matuu kĩla wa katatũ, kana ũvonge wa Mlolongo kĩla wa kelĩ na wa thanthatũ. Maũvonge maitũ me Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor, kana ũla wĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũla wĩ Matuu MB Plaza, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, second floor. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Nature Vital Clinic, your home of wellness. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya kwambĩlĩlya matukũ 10 mwei wa 11 twĩ Makĩndũ Skygo Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 11 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 12 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 13 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembetari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 13 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 8 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 5 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV na woni vilingi wa maũvoo. Asyai na mũno ala me na syana sya ũkũũ wa katĩkatĩ wa myaka 13 nginya 19 nĩmakũlw'a methĩwe makĩsisya mũno syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ ivingĩte masukulu. Kwĩanana na PS Mary Muthoni, nĩ kana ũkunĩkĩli wĩonany'a syana mbingĩ nisesengawa nĩ itindo mũno. Ĩngĩ aikũlya makanisa na atongoi ma ndũanĩ mamanthe maũndũ ala matonya kũtw'ĩkĩthya kana kũĩkĩĩthya syana ithi syĩ na ũndũ wa kwĩka mĩsyĩnĩ. Aielesya kana mbanga mbingĩ ila itonya kũmakĩtĩkĩa ta kwĩtava katĩ wa mbanga ingĩ. Tumeongea na CHPs wangu hapa Ishiara, ni ya kwamba watoto wako nyumbani saa hii. Watoto hawako shule kwa sababu wako likizo. Ningewahimiza wazazi wote washirikiane na watoto wao na makanisa, tupunguze mambo ya drugs and substance use. Tondũ gũkũ nĩ, huku tunajua hapa Embu haswa na hapa Ishiara, tunajua kuna labda tobacco, watoto wanaweza wakaanza kuguzaguza ile tobacco, na sisi watu wa afya tunajua ya kwamba hiyo ndio mwishowe itatuletea madhara ya kansa za respiratory diseases. Na pia ningependa kusema ya kwamba wasichana wetu wako nyumbani saa hii. Na wasichana wetu, si ati utafungia mtoto nyumbani. Mtoto utamtuma sokoni, utamtuma pale aende kanisani, utamwambia aende ashirikiane na cousins wake na aunties wake. Lakini tuchunge sana, kwa sababu wasichana wadogo wa miaka 13 to 18 wanapata mimba kabla ya kumaliza shule. Mimi ningependa kuwahimiza wazazi, ningependa pia kuwaongelesha wale watoto wako nyumbani, tafadhali, kama wewe unaenda shule na wewe ni underage, tuepukane na sexual practices or sexual activities yenye itakuletea mambo yenye itakupunguzia kwenda shule hapo shule zikifunguliwa January. Kwa hivyo, wazazi tuchunge na pia tuwaongeleshe watoto wetu ndio waendelee kushikilia hapo. Nĩ kalivũ tũlike mũtongoi mathaũnĩ. Kocha wa timu wa Kenya ya imwana sya ũkũũ wa myaka 17, William Muluya, nĩwatangaasa kĩkosi kyake kya athaũki 25 kĩla kĩkwatĩĩw'a kũtitiana na imwana sya Ethiopia mathaũnĩ ma kũmantha tikiti wa AFCON kwĩsĩla masindano ma CECAFA. Muluya nĩwaweta ena mũĩkĩĩo vyũ kana kĩkosi kĩĩ na ĩkwatĩsya imwana syake kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ yĩĩ ũndũ vaĩlĩte, no kana kũkwata ũsindi. Ĩthaũ yĩĩ yĩkathaũkĩwa kũũye Ethiopia. You can say it has been assembled in a very quick way, But again, we could not include everyone, considering that we had players in mind who are sitting for the final year exam or their final examination at the KCSE, and they could not actually make it. But from what we have, it's actually what we need to make the best out of. With the qualifiers being a tournament, everyone goes there not only to participate, but actually to try and compete. It's one of the ways that the team can play into the World Cups, a tournament that is being held annually for us, and we understand that the maximum stage actually should be for you to be assured of making it to the AFCON is the final. So as a Kenya team, we believe that we want to go and compete. And if we get in the finals, then again, we'll have secured ourselves a place into the AFCON. Good cohesion, and it will come into trying to make a team that can concede less and try to get some scores. But the cohesive nature of such a squad is brought about by the hard work that will be put into by the players for the few days that will be around. On the training, they are really trying. So most of them had laid off. Having been a situation whereby they were in schools and not really active in games, at this level, these players are not participating in any competitive league, I will say, beside the school games. And we had to actually, or we have actually to, as trainers, to try and bring in the fitness element of the players into it. And again, the next thing we need to do is basically to try and impact the tactical knowledge into the players for them to be holistic in nature so that they can try and go and compete. As a team, aim yetu sahi ni kuqualify AFCON so that we can think step ingine. So sahi aim yetu ni kuenda AFCON. Yeah, the team is very competitive. So far the technical bench is doing well. It's very good so far.